Ope lenga sibenaken kebaktinta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, Bapa si ni Surga, Bapa si melias ras perkeleng i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami, seh bas paksa enda, banci denga kami membereken waktu kami, Bapa, guna kami beribadah radu ras kerina perpulungenNdu, si i japa pe ia paksa genduari enda ngikuti ibadah enda. Mari Tuhan, iundang kami Kam guna campur tangan i bas ibadah Minggu kami enda. Kam si masu-masu pertua kami sebagai liturgis, bage pe pandita kami si mbabai kebaktin enda, si membagiken firmanNdu i bas wari enda. Pasu-pasuNdu kemahenNdu enda duana. Pasu-pasuNdu kerina persikapen si enggo ibahanna. Pake kemahenNdu enda duana jadi alat i bas tan Tuhan, guna ngelai Tuhan, guna ngelai perpulungen Tuhan i bas paksa genduari enda. Erpengarapen pe kami, Bapa, gelah kami kerina si lit i bas ruangen gereja enda, bage pe perpulungenNdu si lit i rumah, banci kami kerina ersada ukur ngikuti kebaktin enda. Jenari Tuhan, banci kami ndatken gegeh si mbaru i bas firmanNdu nari, guna banci ipakeken kami guna ndalani kegeluhen kami. Kerina kami si ertugas i bas wari enda, song leader, organis, kerinana iserahken kami diri kami ku bas tan Tuhan. Pake kami kerina jadi alat i bas tanNdu guna ngelai Kam, guna ngelai perpulungenNdu i bas wari enda. Serahken kami kebaktin Minggu kami enda, benana nari terus pendungina ku bas tan Tuhan saja. Alemindu kami, Bapa, i bas salah ras dosa kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe ras rencana pelayanen gerejanta, ku bas wari-wari si reh enda banci sioge i bas WA Group PJJ-nta masing-masing. Turang ras senina, i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan seh maka i bas minggu enda enggo 79 tahun GBKP Njayo. Selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan harus tetap mpelimbarui diri, gelah reh ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat 1 ras 2, ibabai song leader ras organista. GBKP Njayo enda, lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Johanes 5 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 62 ayat 1 ras 3. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Yesus. I bas kiniersadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 209 ayat 1 ras 5. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemereNa si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejaNa. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata pekena-kena gerejaNa? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, lenga kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ngendeken Kitap Ende-enden 377 ayat 1 ras 2. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erpalasken Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 255 ayat 1 ras 3. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, seh paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat Masmur 119 ayat 57 seh 64. Masmur 119 ayat 57 seh 64, iogeken kami jenda nari. Ketutusen ngikutken Undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e keke aku, kupuji Kam, sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Seh jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari, ersikap kita guna bengket ku bas Kata Dibata. Sope kita ngaloken Kata Dibata, mari lebe sipindo gegeh, alu ersada kita i bas pertotonta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, kataken kami bujur man baNdu i bas jam erpagi-pagi enda, Tuhan. Gejapken kami lias dingen keleng ateNdu, Bapa. Tetap denga ngkuhi kegeluhen kami. Bereken Tuhan kami medak i bas daging bugis la lit si kurang. Bage pe bereken Tuhan kami gegeh kesempaten lako i bas wari Minggu enda ka, Tuhan. Banci denga ka kami reh radu ras seisi jabu kami, i bas ibadah kami ngataken bujur man Tuhan. E maka mekuah ateNdu kami kerina, Bapa. Sampati kami. Bereken Tuhan kami gegeh. Bereken Tuhan kami pengertin. Bereken Tuhan kami pengangkan. Terlebih-lebih kal bereken Tuhan kami gegeh lako banci makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. E maka mekuah ateNdu kami kerina, Tuhan. Sampati kami i bas paksa enda. Terlebih-lebih kal kemahenNdu pe mindo kami alu meteruk ukur man baNdu, Tuhan Dibata kami. Pasu-pasu kemahenNdu, dingen urapi kemahenNdu, segelah kemahenNdu pe ngasup nuriken kebenarenNdu, tudu bagi si ngena ateNdu. I ja pa pe genduari kami ngelakoken kebaktin kami enda, Tuhan. Tuhan hadir i tengah-tengah kami, lako masu-masu kami kerina anak-anakNdu. Enda me toto kami ras pengindon pengarapen kami. Reh kami mindo i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi palas man banta i bas wari Minggu enda, Minggu sehna 79 tahun GBKP Njayo. Bahan khotbah enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta, ibuat i bas padan si mbaru, e me kitab 2 Petrus 1, 2 Petrus 1 si benaken kari i bas ayat 3 seh kari i bas ayat 8. 2 Petrus 1, benaken ayat 3 seh kari ayat 8, bagenda Kata Dibata man banta. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbanca maka pemetehndu kerna Tuhan Yesus Kristus nggeluh janah erbuah. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bagin khotbahta, alu tema si seh man banta, e me nggeluh ras erbuah. Nggeluh ras erbuah. Senina-senina dingen turang perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta. Ngarap kami makana kam kerina kekelengen kami, i ja pe genduari ringan, lit kam i bas sehat ras mejuah-juah, bage pe ngarap kita sipindo gegeh man Tuhan, la bene ukurta, tapi tetap lit semangat i bas kita. Sebab kai nina, adi hidup semangat erbahan imun tubuh megegeh. Adi imun tubuhta megegeh, ngasup kita ngelawan virus, baik virus COVID-19 ndai pe ngasup kita ngelawansa. Senina-senina dingen turang perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu enda ercakap kita kerna GBKP, gerejanta GBKP enda bengket ku bas 79 tahun njayo. Adi nambarenda, sebelum GBKP enda njayo, GBKP njayo i bas tanggal 23 Juli tahun 1941. Sope tahun 1941 enda, maka GBKP enda erdalan, banci kataken sangat tergantung man gereja Belanda pada saat si e. Engkai maka kita sangat tergantung man gereja Belanda? Erkite-kiteken lit telu faktor si lenga ngasup kita gereja GBKP mandiri pada saat si e. Si pemena lebe, kita masih bermasalah dengan langa kita megegeh i bas dana. Si peduaken i bas daya, ras si peteluken i bas teologia. Tupung si e gerejanta lenga ngasup i bas dana erkite-kiteken langa tercukupita keperlunta. Bage pe terbatasna kerna daya. Daya enda e me tenaga pandita pada saat si e. E maka la banci lang gerejanta GBKP pada saat si e sangat membutuhken tenaga pandita Belanda enda, ia me si ngelai kita, petandaken Dibata man banta. E maka bas teologia, teologiata pe sange lenga i je lit. E maka kita cenderung memakai teologia si lit si ibaba kalak Belanda. E maka i bas tahun 1941 enda ndai, la banci lang erkiteken kondisi, maka Belanda mulih ku negara asalna. Erkiteken Belanda enda ndai mulih ku negara asalna, e maka kita GBKP harus, mau tidak mau, kita GBKP harus erlajar tahap demi tahap. Manjar-anjar, manjar-anjar, belajar kita mandiri. E makana 79 tahun dekahna GBKP enggo njayo. Senina-senina dingen turang, adi sinen usia gerejanta GBKP 79 tahun njayo, banci sinen adi siukur-ukuri dari segi usia e enggo cukup-cukup sangat-sangat dewasa. Tapi bage gia ngaku nge kita, aminna pe siidah nge perkembangen gerejanta GBKP enda, tapi i bas perkembangen enda, setiap saat nge kita harus belajar, erkiteken situasi la tetap seri si jadi i tengah-tengah kegeluhen. E maka mari sigargari, kai ndai isi 2 Petrus 1, benaken ayat 3 seh ayat 8 enda, enda me surat Rasul Petrus si peduaken man perpulungen si enggo erkiniteken pada saat si e. Maka surat Rasul Petrus enda merupaken surat pengelayasi si mau melurusken erkite-kiteken terjadi pengajaren-pengajaren si papak i tengah-tengah perpulungen si enggo erkiniteken e. Pengajaren-pengajaren enda si erbansa melala situhuna, kalak si enggo mulai ndai ngaloken Dibata e i bas kegeluhenna ragu akan kebenaren Dibata. E maka reh nina Rasul Petrus man perpulungen e, hanya lias Dibata e, hanya perkuah ate Dibata e ngenca si banci mbereken man bandu pengangkan kerna Dibata e. Di luar daripada kuasa Dibata, manusia tidak akan sanggup memahami uga situhuna biak Dibata e. E maka rikutken bahanta enda, itekanken Rasul Petrus jenda lit piga-piga poin. Si pemena kal jenda tole ipetangkas Rasul Petrus enda man perpulungen ndai nina, i bas ayat 3 katakenna nina, maka Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Dibata si ndilo kita. Ini mau menunjukken ate Rasul Petrus enda ipersingetina man perpulungen e bahwa e merupaken anugerah Dibata. Dibata yang berotoritas. Dibata si berinisiatif. Pendilo Dibata e ertina, maka hanya kuasa Dibata e ras perkuah ateNa e si sehkenNa man banta manusia enda, maka ngasup kita nandai Dibata e. Maka ngasup kita ngangkai kerna sura-sura Dibata e. La banci dilogikaken. La banci berdasarken pemeteh kita secara manusia. E maka pendilo Dibata e merupaken anugerah man kalak si erkiniteken. Engkai maka kataken anugerah? Erkiteken pemena lebe harus kita paham, ise kin Dibata e. Adi sungkun kapndu kita kerina genduari, adi orati kita, me mampu nge kapndu kita njabapsa, ise kin Dibata e? Dibata e, Ia si badia, Ia si mada kegeluhen, Ia si mada kerinana, ras kita pe si kerajangen Dibata. E Dibata. Ras ise kita? Ise aku, ise kam? Ise kin kita enda? Kita enda hanya manusia si biasa, si perdosa, si lemah. Kita tinepa Dibata, si tidak mampu kita hidup tanpa perkuah ate Dibata e. E maka man adina si ukuri mbages, beruntung kal siakap, sialoken Berita Si Meriah e dalanna mampu kita mengenal siapa sebenarnya kita. Anugerah. Si perdosa ndai ibereken Dibata arah AnakNa Yesus Kristus, igenepina padanNa e guna nehken kekelengenNa, e membereken keselamaten man bangku ras man kam. Ras wari enda pe, Dibata e berinisiatif alu la ikurangina keleng ateNa, idilona aku ras kam, gelah banci kita atan ngaloken kiniulin Dibata e, ras bage pe banci kita mampu bersyukur arah kegeluhen si lit i bas kita. Tujun Dibata milih kita. Labo mbelin siarapkenNa sebagai ulih jasa keleng ateNa e man banta, labo tuntutNa si mbelin si la lit i bas kita, tapi Dibata e ngarapken nina i bas ayat 3 enda, gelah kita manusia enda mampu makeken kegeluhenta ncidahken biak Dibata e. Kita hanya ncidahken kemulian Dibata arah kegeluhenta. Ras poin si berikutna i bas ayat 4, ikataken Dibata nina, Maka Dibata ngenca si ngasup mereken gegeh man banta, segelahna banci kita engkuasai dirinta. Kuakap enda pe mbelin kal enda pengarapen. Maka nina, adi la kita ngasup mengendaliken sura-suranta, ntah pe napsunta nina, e akan babai cedai, ncedai dirinta, ncedai kalak si deban, bage pe ncedai doni enda. Sebab kai? Adi sura-sura manusia la lit batasna senina dingen turang. Semakin tinggi keinginan sekalak jelma, maka peluang untuk jatuh, melakukan dosa, kehancuran pun semakin besar. La lit batasna. Melala kalak salah bas mencapai, mau menuju keinginan ndai, sura-sura ndai, segala cara ilakokenna, la ia peduli resiko arah pudi bage ia. E maka nina ndai, Dibata e ngenca si ngasup mereken gegeh man banta guna banci kita engkuasai dirinta. E maka i bas ayat 5 seh ayat 8 pe, tole itekanken Rasul Petrus arah katana enda man perpulungen e nina, maka katakenna nina, kiniteken e labo banci bage-bage saja. Tapi kiniteken e setiap hari berproses menjadi lebih baik. Labo adi enggo sikataken aku kalak si tek man Dibata, tanpa ada tindakan, la banci e mpegegehi kita. Kiniteken si bage la banci nampati kita. Tapi nina jenda Rasul Petrus enda isingetkenna man perpulungen e, khususna pe man banta, nina, maka kiniteken si enggo lit i bas kita e harus irakutken ku bas kai si mehuli. Kai si mehuli e harus ka irakutken ku bas perbahanen si mehuli. Perbahanen si mehuli e harus ka irakutken erpalasken pemeteh Dibata. Engkai enda? Sebab sukat-sukat kiniulin bas doni enda pe relatif kal senina dingen turang. Sukat-sukat mehuli e relatif kal. Engkai erkiteken tergantung ia i bas situasi ras kondisi. Adi bas situasi si positif ia, kiniulin e pe erbuahken kiniulin. Lit ka nge enda kiniulin i bas hal-hal si negatif. Misalna, sekalak pinangko, lah kataken. Sekalak penangko katakenna mehuli, dikune ia ngelakoken kejahatenna, la jumpa, la juru ia ketika ia melakukan kejahaten e. E maka katakenna, mehuli kal wari enda, sikap kal, la nde jumpa ras si mada ndai. E maka seh sura-suraku ndai, kudatken ulihna. E pe mehuli man kalak si penangko. Ras si peduaken si ban gambarenna bagi sekalak pendaki gunung lah sikataken. Sekalak pendaki gunung enda ndai, ia enggo mulai kataken tersesat. E maka lit kalak si jumpa ras ia, ituduhken kalak enda dalan mari, gelah seh kam ku tujunndu ndai, selamat kam. Enda pe, pendaki gunung enda ngatakensa, maka mehuli kal situasi ndai, rembang kal aku jumpa ras bapa ndai, maka pulah aku seh, selamat aku. Bagenda me gambaren kiniulin dua i bas doni enda senina dingen turang. Kiniulin enda ndai sangat tergantung kepada situasi yang merasaken kiniulin e. Saja, adi kiniulin berdasarken pemeteh Dibata nina e, e me kiniulin si banci berguna man banta, bage pe berguna man kalak si deban. E kiniulin rikutken pemeteh si rehna i bas Dibata nari. Berguna man bangku, berguna man kam, berguna man kalak si deban pe. Sipatna membangun i je. E maka tole pe kataken Rasul Petrus enda ndai, pemeteh kerna Dibata enda nina, enda ka pe harus irakutken ulihi ku bas penguasaan diri ndai. Berarti dahndu adi penguasaan diri enda sangat-sangat penting. Penguasaan diri enda menjadi kunci megegeh kita i bas kiniteken enda. Penguasaan diri enda ndai pe nina irakut ka ku bas kinigenggенgen. Kinigenggenggen enda nina irakut ku bas tutus erdibata. Tutus erdibata e irakutken ka ku bas ate keleng nina. Ate keleng enda pe irakutken ka man teman sapih-sapih Kristen. Keleng ate enda nde ka pe irakutken la terjeng teman sapih Kristen, tapi kepeken nina lit ka terbagesen i jenda itekanken nina, e me keleng ate nandangi kerina manusia. Enda ndai irakutken kerina tahap demi tahap menjadi proses si erbansa kita enda banci megegeh kiniteken ndai. Harus enda ada tindakan, lit perbahanen je. Ertina kiniteken e labo terjeng kita ngasup ngangkai kata Dibata, la terjeng kita ngasup meteh sura-sura Dibata, tapi si paling penting nina dan yang terutama e me ngasup makeken ras ndalanken kata Dibata e i bas kegeluhen. Ertina, lulus kita teori senina dingen turang. Lulus kita i bas praktekna. Teori ras praktek enda harus seimbang. Enda katakenna. Engkai maka enda ipersingeti Rasul Petrus enda ndai? Sebabna, nterem pada saat si e, perpulungen enda hanya lulus teori, tidak mampu lulus di dalam praktek. Ajaren sesat ndai pe mis, ragu dia dengan Tuhan. Erkiteken apa? Dia tidak menghidupi Tuhan itu di dalam hidupnya. Tandaina Dibata, terjeng ngaku ia aku sikerajangen Dibata, tapi lenga Dibata e jadi palasna, lenga Dibata e jadi kunci di dalam hidupnya. E maka ndai tekanken Petrus enda. Bage pe idukung kita bas paksa enda, i bas Masmur 119 ndai nina, kai nina pemasmur enda, "Adi banci Tuhan, ateku kupakeken katawari pe undang-undangNdu bas kegeluhenku." Engkai maka bage? Sebabna pemasmur enda sudah menghidupi hidupnya hubungenna ras Tuhan e, sejauh mana undang-undang Tuhan e jadi kekuatenna, maka banci sukses dia di dalam hidupnya. Sebab undang-undang Tuhan e mbabai kiniulin. Undang-undang Tuhan e jadi kekuatan si ngajari kita. Bagi nina ndai, ngasup megenggeng, ertutus ate ras Dibata nina ndai. E katakenna. Senina-senina dingen turang. GBKP ndai enggo njayu 79 tahun. Adi kam kerina la kueteh piga tahun enggo kam ngaloken Dibata i bas kegeluhen. Saja, wari enda me akap kami sada kesempaten man banta berefleksi kita i bas kegeluhenta enda. Pernah nge akapndu sigejapken? Ntah kam gia gejapkenndu? Berapa beruntungnya kam hidup nandai Dibata i bas GBKP enda? Pernah nge akapndu meherga akapndu dirindu selaku ngawan bas GBKP enda? Langa di gereja enda, adi si nendahndu luar biasa, khususna lebe Tanah Karo enda, tiap kuta ko kali nari nje gereja GBKP. Dan hampir di mana pun gereja GBKP, khususna Tanah Karo enda, mayoritas ngawan ni perpulungenta. Tapi genduari me perlu akapndu penungkunen man banta. Sejauh mana kualitasta? Nina ndai, nggeluh ras erbuah. Buah e banci jadi sempurna erkiteken ada kehidupan di dalamnya. Lit nge kegeluhen enda la erbuah. Lit nge batang kayu, turah mejile la erbuah. Tapi la pernah lit buah tanpa batang kayu si nggeluh. Bage ia. Bage kira-kira. Jadi wari enda, pernah nge akapndu kita menyadari betapa beruntungnya sebenarnya kita hidup ndalani kegeluhen enda i teruh-teruh gereja GBKP enda, di situ kita mengenal Tuhan. Adi la nde kam jadi ngawan GBKP, la tandaindu Dibata e, la sialoken Dibata e. Setelah kehidupan di dunia ini, ke manakah kita? Beruntung kal kam, beruntung kal kita senina dingen turang. Banci sitandai Dibata e. Dibata e la terjeng mampu menjamin hidupta dan masa depanta, tapi Dibata menjamin. Hanya Dibatanta e, AnakNa Yesus Kristus si tonggal e si ngasamken kesahNa guna kam ras aku, gelah banci kita ngaloken keselamaten e. Dibata menjamin kehidupan di dunia dan kehidupan setelah dunia. Luar biasa ntah lang? Me e kapndu perlu peturah. Khususna genduari, GBKP njayo 79 tahun. Uga kin kapndu kataken njayo? Adi lit kalak erjabu anak tengah jabu e, "Njayo kami nande, bapa," nina, pasti sura-suranta maka adi enggo njayo ia kari, ersikapna geluhna semakin dewasa, semakin sempurna, cukup min man bana kai pe. Bage sura-suranta. Njayo ningen e sada keberuntungen man kalak si erkiniteken, erkiteken kai? Arah njayo e banci kita erbuahken kedewasanta dan semakin hari semakin berbuah dan semakin hari semakin indah. E kalak njayo. Bagi kuan-kuan anak sekolah, "Me la mulih adi la rulih," nina. Bage kalak njayo pe. Labo lit kalak njayo sekalenda ue pagi lang, enggo me enggo latih kal njayo ndai lang. Tapi segala cara diupayaken maka banci mandiri, berdiri di kaki sendiri tanpa tergantung kepada orang lain. E tujun kalak si njayo, dewasa dan lebih dewasa dan erbuahken kedewasaan. GBKP 79 tahun. Adi gereja enda tetap nge kari bertambah usiana. Saja rikutken minggu enda, perlu min lit turah i bas ukurta. Lanai rido-ido senina dingen turang. Kalak si dewasa, kalak si enggo mampu njayo ndai, lanai rido-ido. Lanai ndarami kekurangen, tapi enggo lit turah i bas pusuhna, apa yang bisa kulakukan? Apa yang bisa kuberikan? Kai si lit i bas aku si berguna e banci kubagiken man kalak si deban, gelah radu megegeh, sebab enggo banci si dat nanamna begitu nikmat hidup bersama Tuhan. E minggu enda, nggeluh ras erbuah, sedalanen e maka banci. Covid-19 merajalela, khususna daerahta Tanah Karo enda lebih kurang 4 bulan. Rukur min kapndu kita, sejauh mana kita mampu njayo i tengah jabunta masalah kinitekenta. Genduari, pusat pelayanan kebaktin, ibadah-ibadah kerina tengah jabunta. Kebaktin Minggu, perpulungen jabu-jabu, PA kategorial. Coba refleksi kita. 3 bulan, hampir 4 bulan sudah berlalu. Uga nge kira-kira, sejauh mana kita mampu mandiri tengah jabunta? Sejauh mana, piga kali nge enggo lit silakoken kebaktin tengah jabunta? Ntah enda siban jadi momen sukacita kang man banta, la pe perpulungen jabu-jabu la salah, la pe kebaktin Minggu la lepak. Si ngerina ka, nutup-nutupi kekurangen ndai banna momona me bage, padahal la lakokenna, lit kang si bage. E maka wari enda iingetken kita keleng ate Dibata si mbelin e man banta, gelahna kita pe megegeh bas kegeluhen enda. Mari dage pakeken kesempaten si meherga bereken Tuhan e man banta, lako banci menguatken kita, semakin hari semakin bertumbuh kita i bas kinitekenta. Arah situasi genduari tengah jabunta, sipakeken kesempaten enda guna membangun hubungan lebih baik tengah jabu e, khususna kiniteken. Sentabi mungkin sedekah enda la lit waktuta erkiteken kesibukenta berdoa bersama ras seisi jabu. Bapa pe mungkin sibuk ndarami duit ras kebutuhen, lanai lit waktu untuk radu ras bersekutu i tengah jabu. Jadi enda dahndu sada kesempaten si meherga e. Pakeken kesempaten e. Kiniteken e ngenca gegehta bas kegeluhen enda. Penampat Tuhan e ngenca erbansa kita mampu melewati tahap-tahap perbeben si lit e. Covid-19 menakutkan, tapi la siidah me bage. Menakutkan, sangat menakutkan, aru ateta. Tapi bage pe mekatep ka kita lalai ka. Labo ka kita erpengendes man Dibata ndai. Alangkah indahnya, genduari kesempaten e si banci jadi kesempaten si mehuli, si positif ndai, banci bapa totokenna nande. Banci nande totokenna bapa, banci anak notoken orang tua. Mungkin sedekah enda la pernah begindu sora perbulangen notoken ndehara. Tapi inilah, pakekenlah kesempaten sada enda. Meherga kal bagi lagu sur si biasa kal enggo siendeken, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini harus jadi berkat ninta ka. Jadikenlah dulu hidupta berguna i tengah jabunta, jadi berkat man seisi jabunta. Alu bage kari, tek kita, mejuah-juah kita bas jabunta, mari sijayoken kinitekenta, alu makeken kesempaten si ibereken Tuhan. Pakeken pemere Dibata si meherga e guna kiniulin geluhta, bage pe guna kiniulin kalak si deban. Jadiken geluhta, arah kai si ngasup kita ngelakoken si kerina demi kemulian Tuhan saja, la kemulianta secara pribadi. E maka tetap semangat kita, mari siubahken, adi sedekah enda lit denga si kurang, siperubahi menjadi lebih baik, ras inget, kesempaten si ibereken Tuhan e kesempaten si meherga. Dingen inget sada nari, tetap kita erpengarapen man Dibata, maka kuasa Dibata e gegehen asa kuasa si lit i babo doni enda. Covid-19 mampu kita, mampu kita erkiteken Bapanta lit Bapa si dem lias ate e, si katawari pe njaga kawali kita. Bage pe njaga kawali si kelengi kita, perbulangenta, anakta, ndeharanta, sangkep geluhta, hanya Dibata yang mampu. E maka mari mulih kita ku Dibata, nggeluhlah erbuah i bas Dibata. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu Tuhan Dibata kami, arah katandu si ipersingetindu man kami bas wari enda. Maka kami harus ngenda tetap nginget Tuhan. Kami enda pilihenndu si meherga, si kin atendu kami ndatken kemulianndu ras kinidibatanndu. Tuhan, bujur kal ning kami i bas pemerendu si mbelin e. Janah pe Bapa ngaku kami, sedekah enda maka atap-akap kami kegeluhen si jadi bas kami e, terjeng bage kin biak sekalak jelma. Lupa kami, Tuhan, keleng atendu e, Tuhan, mbelin kal, sebabna atendu kami jadi anakndu si banci kami atan ngaloken keselamaten. E maka Bapa, mekuah kal atendu kami, bereken kami kesempaten lako perubahi kami si langa metunggung e, dingen pe tetap ukur kami, Tuhan, mulai wari si sendah. Kami, ertetapna ukur kami makeken gegeh Tuhan. Gelahna gegeh Tuhan e saja, dingen sura-sura Tuhan ipelebeken kami bas geluh kami. Adi e dalanken kami, Tuhan, sangap kami, malem ate kami, bersukacita kami i bas kegeluhen enda. Mekuah atendu kami, Bapa, aloken toto dingen pengarapen kami enda. Sebab reh kami mindo man bandu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage alu ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna reh kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ersikap guna ngendesken persembahenta man Tuhan. I bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari seh paksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung kita nehken persembahenta, mari kari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 71 ayat 1 kari ras 3. Ibabai song leader ras organis kita. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaatta, mari ertoto kita. Tetap kami reh i bas pertoton kami rikut ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Kejapken kami, labo erkiteken kinibeluhen kami, Bapa, labo erkiteken kinibayaken kami, maka bas paksa enda ngasup kami nehken persembahen kami man Tuhan. Bapa, persembahen enda tuhu-tuhu igejapken kami, enda me bekas pemasu-masuNdu, Tuhan. BerekenNdu man kami kesehaten, bereken Tuhan man kami simpar rejeki arah kerina pendahin si enggo ibereken Tuhan man kami. E maka malem meriah ukur kami, Tuhan. Kesempaten si meherga enda lako baba kami persembahen kami. Mekuah dage ateNdu kami, Bapa. Atanken persembahen kami enda, Bapa, jadi persembahen si merim i lebe-lebeNdu, ras Tuhan ka si mereken pasu-pasu man gereja Tuhan, gelah banci arah persembahen enda pe, enda banci ka ipakeken jadi guna gegeh pelayanen i tengah-tengah gereja kami. Dingen tetap ukur kami, Tuhan, kerna kinicukupen ku bas geluh kami. Enda tetap nge Tuhan ncukupken si terbaik si mehulina. Labo ibahanNdu kami kekurangen, la ibahanNdu kami juru, Bapa. Bage pe Tuhan, bas pertoton syafaat kami enda, Bapa, tole kami reh mindo perkuah ateNdu, Tuhan, sebab man baNdu kap kami ngenca reh mindo, ras teh kami, Bapa, man baNdu ngenca banci kami ndatken serpang pulah i bas kegeluhen enda. Totoken kami bas paksa enda, Tuhan, kerina ngawan ni perpulungenNdu, khususna anak-anakNdu si lit i tengah-tengah runggun Jalan Kutacane enda, Tuhan. Si la pe kami pedempak ayo bas paksa enda, Bapa. I ja pe ia ringan bas paksa enda i bas ia ngelakoken kebaktin. Bapa, mekuah ateNdu. Pasu-pasu kerina anakNdu enda, gelah tetap megegeh i bas kiniteken. Tuhan, kuhi man bana kesehaten, kinirsadan arih, rejeki simpar i bas kerina pendahin si dahiken anakNdu enda. Terlebih-lebih, Tuhan, mindo kami perkuah ateNdu, gelah tetap kuasaNdu si melindungi anak-anakNdu enda, Bapa, ndauh i bas kebiaren nari, ndauh i bas aru ate nari, aminna pe genduari enda, Tuhan, lit denga virus COVID-19 enda, si la idah kami, tapi e banci menjangkiti ku kegeluhen kami. Tapi Tuhan, Kam Dibata kami. KuasaNdu e mbelin dingen luar biasa, Tuhan. Tek kami erkiteken pemasu-masun Tuhan, sehat mejuah-juah kerina ngawani perpulungenNdu i japa pe ringan. Ndauh i bas kerina virus enda nari, sebab Tuhan kap si ngkuasai daging kulana alu gegeh kuasa Kesah Si Badia. E maka mekuah atendu Tuhan, tetap Kam si njaga kawali anak-anakNdu enda, gelah tetap ia ngasup megenggeng i bas kerina situasi si jadi. Bage pe tetap erpengarapen, la bene ukurna, tapi tetap pengarapenna maka lit nge kari si terbaik sikapken Tuhan ku bas geluhna kerina. Tuhan, bage pe ertoto kami nandangi kerina serayanNdu, pertua diaken kami, emeritus kami pe Bapa. Itotoken kami segelah kerina serayanNdu enda pe Tuhan, gelah tetap ia ngasup melayani Tuhan i bas kegeluhenna, melayani Tuhan i tengah jabuna, sehat mejuah-juah ia, rikut ras nora ras naras ras anak-anak, bage pe teh enggo lit kempu pe. Tuhan, bereken rejeki si impar man kerina pe serayanNdu, dingen pake lebih luar biasa, Tuhan, gelahna i bas situasi bagenda pe tetap ukur serayanNdu kerina makeken gegeh si rehna i bas Kam nari, guna nampati ia, gelah arah ia pe teridah kemulianNdu si mbelin e, Bapa. Bage pe ertoto kami nandangi kerina pengurus kategorial, pengurus Mamre, Moria, Permata, Saitun, guru KKR pe kerina, Tuhan. Itotoken kami kekelengen kami enda. Aminna gia genduari la melayani bagi biasana, tapi tetap ukur kami, Tuhan, maka i bas kegeluhenna pe tetap ia ngasup melayani, Tuhan. Tuhan si masu-masu mbereken kesehaten, bage pe tetap si terbaik berekenNdu ku bas kegeluhen anak-anakNdu enda kerina. Bage pe khususna pengurus PJJ, Bapa. Mungkin genduari enda ia melayani Tuhan radu ras-ras pertua diaken kerina, ku erjumpaken kerina ngawani perpulungenNdu. Ia pe la erleja-leja, la erlatih-latih, ngasup ia lalap melayani Tuhan, meriah ukurna i bas kai si ngasup ia ngelakukenca. Bapa, bage pe ertoto kami, ntah lit gia genduari senina turang kami, anak-anakNdu Bapa, si sangana lit i bas kurang kesehaten daging kulana. Mekuah atendu Tuhan, Kam si njamah daging kulana e, Kam si ngangkatken sakit pinakitna e, gelah banci pinakit e erleka i bas dagingna. Sehat ia, uputina ka kegeluhenna pendahinna kerina. Malem atena, sabap Tuhan kap si mbereken tambar si tuhu-tuhu si mampu nampati ia. Si genduari mungkin saja Bapa melala perbeben si sangana hadapina, erkite-kiteken situasi si pelain-lain kerina i tengah-tengah jabu ngawanNdu. Enda pe totoken kami, Bapa, mekuah atendu, bereken serpang pulah, gelahna aminna gia lit perbeben e, la erbansa anak-anakNdu celus i bas sura-suraNdu, tapi tetap ia megenggeng, tetap timena perkuah atendu, tetap pengarapenna, maka mampuken Tuhan ia melampaui kerina segala persoalen si jadi man bana. Tuhan, secara khusus pe, ertoto kami nandangi pandita kami, Bapa. Tetap Tuhan si mbereken man bana kengasupen guna melayani Kam. Alu Tuhan mbereken cukup kesehatenna, bage pe kepentarenna, bage pe Tuhan mbereken rejeki si impar man bana. Sehat ia, ergiah-giah ia. Nora pe sehat mendampingi pelayanan pendeta kami. Anak kekelengen pe Tuhan, i bas pertumbuhenna, luar biasa Kam makeken pasu-pasuNdu e, gelah ertambahna sukacita pendeta kami ras Nora arah kegeluhen anak i tengah jabu. Dingen Tuhan cukupi kerina si terbaik man bana. Bapa, bage pe la lupa kami ertoto nandangi kerina anakNdu, serayanNdu, pertua diaken kami, bage pe liturgis kami, organis, song leader, si radu ras kami melayani bas wari si sendah, Bapa. Atendu kami, Tuhan. TandeNdu kerina anakNdu enda. E maka Kam si ersemulih i bas kai si ngasup ia ngelakuken wari enda. Tuhan nambahi gegehna, Tuhan nambahi semangatna, Tuhan nambahi talenta si enggo bereken Tuhan. Rikut ras isi jabuna pe pasu-pasuNdu lebih luar biasa, Tuhan. Bage pe cukupken Tuhan si terbaik rikut ras rejeki si impar pe man bana kerina. Gelah tetap ngasup melayani Tuhan lebih luar biasa ka pake kerina anakNdu enda. Bapa, bagenda me toto kami bas paksa enda, dingen khususna wari si sendah pe, tetap kami mindo perkuah ate Tuhan, gelah Tuhan jadi teman kami, Tuhan pegegehi kami, wari enda pe jadi wari sukacita man kami, Ku japa pe kami lawes, tetap gegehndu e jadi gegeh kami, tetap sura-surandu e jadi perayaken kami i bas geluh kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus pindoken kami pertoton kami enda dingen peratenNdu si jadi. Amin. Mari bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu radu ras ka kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 299, ayat 1 kari ras 3, babai song leader ras organis kita. Mari radu ras kita mbelasken pertoton bagi niajari Tuhan Yesus ninta alu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata, dahikenlah kata Dibata si enggo alokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana. Janah jadilah kam jadi ringring i bas kula ni Kristus. Guna mpegegehi kam ndalanisa, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari ngataken bujur kita man Tuhan, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur, Bapa si ni Surga, i bas campur tanganNdu kebaktin minggu kami enggo banci erdalin alu mehuli. Kamlah tetap si ngajari kami, Bapa, gelah ngasup kami ndalanken kataNdu si enggo idengkehken kami arah kemahenNdu pandita kami. Pengasup kami, Tuhan, gelah i bas kegeluhen kami, kami la hanya memikirken diri kami sendiri, tapi kami erbuah, Tuhan, guna banci inikmati senina turang kami i sekelewet kami. Ertoto pe kami, Bapa, kerna kemahenNdu pandita kami, si enggo ngelai i bas wari si sendah enda. Kam si masu-masu kemahenNdu, si tetap mbereken kesehaten kejuah-juahen man bana, Bapa, gelah ngasup tetap ia ipake Tuhan jadi alat guna ngelai perpulungenNdu, guna pembarken kataNdu. Kam ka si masu-masu naras, bage pe anak i tengah-tengah jabu. Gelah baik naras bage pe anak i tengah jabu, banci tetap mendukung pelayanen kemahenNdu enda. Tetap ia semangat, tetap ia megegeh, i bas ia ngelai Tuhan, ngelai perpulungenNdu. Ertoto pe kami kerna pertua kami kemahenNdu si jadi liturgis i bas wari si sendah enda. Kam si masu-masu ia tetap mereken kesehaten kejuah-juahen, gelah tetap ia semangat, Bapa, i bas ia ndalanken pelayanen si enggo iampekenNdu man bana. Bage pe Nora ras anak-anak, Tuhan si mereken pusuh si ergiah-giah guna tetap menopang pertua kami enda, i bas ia ndalanken pelayanen si enggo iampekenNdu Tuhan man bana. Bujur Bapa, kami pe kerina anak-anakNdu si enggo mengangkat tugas ras pelayanen i bas kebaktin minggu enda. Kami pe, Kamlah tetap si masu-masusa, si mereken kesehaten kejuah-juahen, gelah kami pe banci tetap ergiah-giah i bas kami ndalanken pelayanen si enggo ipercayakenNdu man kami. Ertoto pe kami kerna BPMR kami si enggo memfasilitasi perdalinen ibadah live streaming enda. Tetap Tuhan mbereken hikmat bijaksana kepentaren man bana kerina, gelah tetap banci iadaken pelayanen kebaktin si tetap menggugah kerina perpulungen guna mengikuti kebaktin minggu aminna pe la bagi kondisi biasana, Bapa. Bujur Tuhan, endam pertoton kami, endam sembah kami, endam pengataken bujur kami. Isehken kami man bandu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus pematang kegeluhen kami. Amin.